Быд во декабрь тӧлысьӧ Пакайнэ паныдасьлӧ аслас ёртъяскӧд Олонец карын. Тайӧ татшӧм важ традиция. Пакайнэ аслас чужан лун бара на лӧсьӧдіс Олонецса кӧдзыд ворсӧмъяслысь фестиваль. Россиялӧн быд пельӧсысь 20-ысь унджык волшебник да налӧн отсасьысь лымнывъяс воисны Карелияса Морозец дорӧ чолӧмавны сійӧс да и вермасьыштны ӧта-мӧд костын медбур Мороз пӧльлӧн ним вӧсна. Это нам хочется так, чтобы они показали свою удаль ещё и молодецкую, в том числе. Миянлы окота, мед найӧ петкӧдласны ассьыныс том вынъяссӧ. Тошсӧ быдтӧмаӧсь, но ӧд та вӧсна налӧн выныс тырмӧ на. Видзӧдӧй, кыдзи гажӧдчӧны, дзик челядь моз. Йӧзыс дасьӧсь отсавны кӧдзыд пӧльяслы, и таысь долыд. Ӧд тані чужӧ выльвося гаж. Буретш тайӧ йӧз вӧснаыс, кодъяс локтісны волшебникъяс дорӧ. Вермасьӧмыс заводитчис кӧдзыд пӧльяслӧн ас йылысь висьталӧмсянь. Найӧ сёрнитісны кывбуръясӧн, сьылісны сьыланкывъяс да йӧктісны. Похлопали! Медся ёна сьӧлӧм вылас видзӧдысьяслы воис пӧльяс костын ордйысьӧмъяс Пакайнэлӧн ордым вылын. Сэні вӧліны сувтланінъяс: волшебнӧй баскетбол, флешмобнӧй, шылада да спортивнӧй. Лои гӧгӧрвоана, мый кӧдзыд пӧльӧс некод оз вермы, да и сы дор висьысьяслӧн лыдыс вӧлі вывті уна. Дедушка, не отставай! Дедушка, ты куда? Я весь год готовился в лесу. Но ме ӧд во чӧж дасьтыси вӧрын, да и эг на ӧтнам, Снегурочкакӧд, сійӧ менам медшӧр отсасьысь. Но а медся сьӧкыд испытаниеӧн кӧдзыд пӧльяслы лои места вылысь трактор кыскӧм. Видзӧдысьяс радлісны, унаӧн локтісны Олонецӧ нарошнӧ, медым пырӧдчыны татшӧм гажӧ. Красиво здесь, красочные костюмы. Тані зэв мича, мича костюмъяс, зэв гажа тані. Окота нӧшта на волыны тіян дорӧ. Быд во кутам волыны. Гаж помын гӧсьтъяслы петкӧдлісны мойдкодь шоу, фейерверк да ӧзтісны гажа бияс коз пу вылын. А кӧдзыд пӧльяслӧн 21-ӧд фестиваль вылын вермысьӧн лоис Олонец карысь Мороз пӧль.